Jesuelän etnokulttuurikeskus aloitti uuden projektan. Se nimi on Perheen historia, kylän historia. Projektan hantoisiis ruveta kirjaimäh Jesuelän voinu aikaisi, sago paikallisien elejien perhefotokuvia. Perheen historia, kylän historia projekto on omistettu Jesuelän vihaniekois piestämisen merkivuville. Kirjattelys fotokuvis kulttuurutalon ruoda ja tahtota hluodi filman. Jesuelas jo osutettu yksi voinalle omistettu filmu. Sen valmistettu Karjalan rahvallisuus. Vahan liiton Jesuelän ala-osaston aktivistat. Filmu sanelou lapsien osas voinu vuosinno. Filman kuvauksih yhtyttih paikalliset elejät sago aktivistat lähi kylispeigi. Piarouliilois oldih Jesuelän kelloze teatran lapset. Filmu rodi hyvede mielyti rahvastu. Uusi filmu rohis valmistene kesän. Se osutetta heinokuus Jesuelän kylän päivänno.